Welkom to daut Biespel met Pastor John Loewen. En de Med von daut Joa 2008 moakten miene Fru un ekj, daut ons elsta Sän, donmols 6 Moonat oolt, sien Kopp scheef bleef. Sien Jenekj haud een Fäla un hee kjrieech sien Kopp nich mea jlikj. Wie sochten Help un fungen dan een Trajchtmoaka, waut am halpen kunn. Ekj woa niemols vejäten, wan wie bie disen Trajchtmoaka wieren, dis kjliena Jung, dee saut doa un dee kjikjt mie aun un dee schrieech ut Weedoag, aus de Trajchtmoaka aun sien Jenekj schaufen deed. Fa mie aus Voda wia daut sea leicht jewast, disen kjlienen Jung opp miene Schoot to nämen, am en miene Oarms to nämen, un dan wieren de Weedoag wajch, waut hee sikj hia loos wull sennen, un doa bloos wajchgonen. Oba ekj deed daut nich. Hee wull han, ekj sull am de Weedoag wajchnämen. Oba ekj aus Voda sach daut, daut hee must dise Weedoag derchgonen. Daut wia fa sien ieejnet Goot. Daut hee nich Läwenstiet brukt met een scheewa Kopp derch daut Läwen gonen. Daut wia fa sien ieejnet Goot. Ekj deed daut nich. Ekj wacht, bat dise Weedoag gaunz äwa wieren. Un dan neem ekj am doa wajch. Leewa Frint, vondoag jeist veleicht eene schwoare Tiet derch. Veleicht hast Angst fa dän Coronavirus. Veleicht hast Angst fa aundre Dinja. Veleicht es irjent waut Schwoaret en dien Läwen. Weetst du, Gott kaun sea leicht dee Situation wajchnämen. Gott kaun sea leicht dise Sach, wua wie vondoag dän Dach bennen sent, wua de gaunze Welt Angst haft un weet nich, wua see han saul, wajchnämen. Oba välmols lat Gott daut selwje to ons passieren, waut ekj leet to mienen Sän passieren. Hee kaun de Weedoag wajchnämen, hee kaun de schwoare Tiet wajchnämen, oba hee deit daut nich, wiels hee weet daut, daut es fa ons ieejnet Goot, wan wie dit derchgonen. Doaderch woa wie jeformt, doaderch woa wie jestoakjt, doaderch woa wie vebätat, un lota woa wie soo väl stoakjre Christen sennen. Leewa Brooda, leewe Jeschwista, Spricha Kapitel 3, Varsch 5 sajcht: Velot die nich opp dien ieejnen Vestaunt, oba velot die opp Gott. Vetru opp Gott, un hee woat de Dinja rajcht fieren. Vetru opp Gott, uk en dise schwoare Tiet, uk wan du Angst hast, uk wan du nich weetst, waut woat et jäwen met die, met diene Famielje un met dän gaunzen Coronavirus. Vetru opp Gott, un hee woat die dän rajchten Wajch fieren. Hee weet de Tookunft bäta aus ekj de Tookunft wist von mienen kjlienen 6-monatschen Sän. Wer stillt die Sehnsucht?